Halo Sobat WT46, balik lagi di channel ini. Oke, konten kali ini tentang Motuba ya. Jadi di Mitsubishi Galant ini saya akan mengganti dua item. Yang pertama adalah speedometer, yang kedua adalah seat belt sebelah saya ini ya, sisi sebelahnya supir. Nah, kenapa diganti? Sebelum lanjut, seperti biasa, jangan lupa untuk like video ini, subscribe YouTube channel WT46 ini, dan monggo silakan bisa dibagikan ke medsos kalian kalau memang dirasa konten ini perlu ditonton di circle-nya kalian. Oke, sekarang alasannya ya. Alasannya kenapa diganti? Pertama nih, untuk speedometer sendiri itu dia sudah ketika saya dapat awal sudah gantian. Jadi gantiannya itu selain penunjuk kecepatannya itu dalam kilometer per jam, itu juga ada yang dalam miles per hour ya. Jadi kalau yang di luar negeri itu kan rata-rata mereka speedonya kan miles per hour ya. Nah itu. Tapi ada yang aneh, RPM-nya itu tidak, jalannya tuh tidak ini ya, tidak real time ya. Jadi kayak ketahan gitu, terus ya bisa dibilang nggak normal lah ya. Begitupun juga speedo juga kalau saya coba bandingkan sama speed di dashcam itu juga kayaknya juga sih speedonya juga nggak real time juga. Jadi ya sudahlah, perlu diganti dan saya akan menggantinya dengan speedo bawaannya Galant. Kemarin dapat tuh stoknya di Galant Nation. Nah terima kasih ya Om ya. Termasuk juga sama seat beltnya sih. Seat beltnya juga dapat di Galant Nation. Oke, terus kemudian alasan kenapa seat belt yang kiri itu diganti. Jadi seat belt kiri itu diganti karena dia nggak ini nyantol lah, ibaratnya kalau saya bilang itu nyantol. Ketika ditarik itu nyantol terus gitu, jadi nggak bisa dipakai. Nah kan itu bahaya ya buat penumpang sebelah kiri kan ya, ketika pergi tidak pakai seat belt kan itu sangat bahaya, tentu melanggar aturan. Jadinya ya udah sekalian aja kita ganti aja keduanya. Untuk bengkelnya di mana? Jadi saya ini sedang berada di bengkel, sebenarnya bengkel rumahan. Ini juga teman sih, teman mobil kencang juga, yaitu bengkelnya Kobing atau bengkelnya Pak Budi Motorsport kalau kita biasa bilang itu Pak Budi Motorsport gitu. Karena apa? Karena ini bukan sembarang bapak-bapak ini ya. Ini bapak-bapak juga penikmat speed juga ya, mobil kencang juga ya gitu. Nah ini kebetulan sekarang sudah berada di bengkelnya, lagi menunggu untuk proses masukkan mobil, mungkin ya pengerjaannya di dalam, kemudian nanti baru akan penggantiannya. Oke, jadi ini langsung dieksekusi. Yang pertama adalah speedometernya dulu ya. Jadi ngelepasnya itu pertama ngelepasin covernya dulu, lepasin cover baru nanti speedonya. Cuma nanti sebelum dipasang lagi mungkin mau di testing dulu nih speedometer ini nyala semua apa enggak nih lampu-lampunya sama fungsinya. Masih
aktif kok. Aman kabeh ya. Aman nyala. Nyala. Habis. Oke, ini jadi speedonya udah terpasang, semua lampu-lampu dopnya juga udah bekerja, nggak ada yang putus. Terus sekarang lagi ngerapiin kabelnya. Oke, jadi Kobing ini juga penggemar mobil kenceng ya. Jadi Kobing itu punya dua jenis galon. Pertama galon standar, tapi juga standarnya tanda tanya sih sebenarnya. Nih, nah itu galon standarnya. Nah, selain galon standar, Kobing itu juga punya VR4 loh. Jangan salah ya, VR4-nya. Lah, ini VR4-nya nih. Oh, coba kita lihat dari angle yang lain ya. Nah, ini VR4-nya Kobing. Oh. Yes. Oh, jangan salah, ini penggemarnya mobil kenceng ini. Oh. Nah, kebetulan juga ada mobilnya Komex ya, mobil kenceng ya. YouTube channel mobil kenceng juga lagi ada di sini. Oke, jadi ini udah selesai ya pemasangannya, penggantian speedo sama seat beltnya. Alhamdulillah nggak ada kendala, hanya kendala kecil banget tadi di seat beltnya karena dia terbalik, sempat terbalik, jadi harus usaha manual untuk membalikannya lagi supaya pemasangannya pas gitu. Jadi kabel-kabel ini itu kabel tali seat beltnya itu nggak meluntir-meluntir ya. Itu. Dan untuk hasilnya seperti apa? Seperti ini. Oke, terima kasih sudah menonton video ini dan sampai ketemu lagi di konten selanjutnya ya. Bye bye, adios.